يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، АллахӀа беркате йойла вай мажлис. Цул тӀехьагӀа, тӀа дехьара маьждиге Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, васкет дӀадоладаьдар аз. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший уммата тӀехьа дита долаш дола васкет. МоллагӀа вола саг укх дунен чура дӀавалаш хилча, тӀехьа бусачарна цхьа васкет ду-кх цо. Е хӀама делаш, укх хӀамах хоттаденна хилаш, е хӀама лорадеш хилаш, укх хӀамах лоралелаш аларца. ТӀаккха цу васкет, из Пайхамара васкет, صلى الله عليه وسلم, из Макке Пайхамарал, صلى الله عليه وسلم, цунга десача денз, из укх дунен чура дӀаваллалца цун деррига вахар Пайхамара васкет да, صلى الله عليه وسلم. Къуръан чу мел долаш дола аят, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший къамаьлаца, ший Ӏамалаца хоам мел баь долаш дола хӀама Пайхамара васкет да. ТӀаккха из васкет лорадер Пайхамар везар ва, صلى الله عليه وسلم. Из васкет кӀалдуташ вар цу Пайхамарагахьа букъ берзабаь, кхыбола никъ харжа-харжа, цох дӀа а вийрза, дӀавахар ва. ТӀаккха тахан цун васкет лораде гӀерта везаш ва хӀара бусалба саг ший низ дӀа мел кхоачаш. Саг леш хилча, цун васкет лораде ма хьожий вай? Иштта эггара дикагӀа дола халкъ, صلى الله عليه وسلم, цо шийна тӀехьа дита долаш дола васкет, из бусалба наха лораде деза. Эггара керттера дар, цо ший уммат ширкалах, керасталах лорадеш васкет даьдар. Цул тӀехьагӀа ший уммат тилларах лоралургдолаш, малагӀа никъ ба, бидӀат дале, Ӏасал яле, хьо цо кӀалхарваргволаш вола никъ, хьо цу хӀамо кӀалхарваккхаргволаш, из белгалдаьккхар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Даьла китаб, ший суннат, صلى الله عليه وسلم. Из ши хӀама, цу шин хӀамагахьа кӀалхарвалар да, саг даькъала хилар да. ДӀахо нах, наха юкъе башхалонаш, нах, дӀа-хьа бусалба нах къаьстта, дӀа-хьа бекъалургболаш хилар, царна юкъе дукха керда хӀамаш юкъе догдолаш хилар, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккха, цох кӀалхарвалар Къуръан, суннат. Сона уллув латташ болча къонахаша из кхетадеш бесса, аьнна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хоам баьб вайга, из белгалдаьккхад. Иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даьча васкетах: التحذير من أئمة الضلال, нах тувлабеш болча имамех ший уммат лорадеш васкет даьд цо. Укх нахах лоралелаш. Да, масалан, вала вижача, ва са воӀ, ва са дезалхо, да, хьанехк даьр, во саг ва шоана из, цунца гаргало ма лелаелаш, цунна дӀагарга ма гӀолаш, цо тийшаболх бергба шоана, цо кӀоага чутовсаргда шо, цо даькъаза доахаргда шо, аьнна, васкет деш фу да дӀа? Яр са дас васкет даьдар, валлахӀ, укх сагаца гаргало ма хотта, аьнна, е саг во саг ва, аьнна, е саг тешаме саг вац, аьнна, цу сагах лоралургвар хьо, цох ударгвар хьо. ТӀаккха эггара дикагӀа долча халкъо деш дола васкет да укх нахах лорале аларца. Дала Къуръан чу йоах: وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. Ер ФирӀавна, цун эскаре дувцача метте Дала доаладаь аят да. Из ФирӀавна, цун эскара жожагӀатен цӀера нах тӀабехараш, жожагӀате нах дӀачубугараш, жожагӀате нах дӀачубугарболаш даӀват деш латт цхьабола нах. Иштта нах тӀабехачарна цар имамаш болаш. Хьалха латтачох имам аьнна оал-кх. Наха цхьа хьехам бар дале, Е тахан хьехам аьлча вай кхетадар фуд, хьехам аьлча нах тоабеш бола хьехам ба вай кхетабер. А ер хьехам нах декъаза боаккхаш бола хьехам ба, нах хӀалакбеш бола хьехам ба. Иштта хьехам беш ФирӀавн, цун эскар лаьттад, иштта царна тара бараш а. ЖожагӀатен нах тӀабехаш а имамаш бора оаха царех. ويوم القيامة لا ينصرون, кхоана къематдийнахьа царна цхьанне саго е цхьан хӀамо гӀо дергма дац. Кхоана Даьла Ӏазапах иштта цхьан хӀамо, е цхьан саго, е царна тӀехьа лаьттачар, е цар эскаро, е царга ладийгӀачар, цхьан хӀамо кӀалхарбоахаргма бац уж Даьла Ӏазапах. Дала кхыча метте йоах: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. Цу наха, жугтий хилба уж, христианаш хилба уж, цар шайна хьалха баьнна ахьбараш жугтий Ӏаламнах ба. Рухьбанаш, цу христианашта юкъе Далла Ӏибадат деш да тхо, тхо Далла мутӀахьа хинначарех да яхаш, даим шоай Ӏибадат деш йола моттигашка, церкваш яле, цу чу багӀараш ба. ТӀаккха укх тӀехьа латтачар царех даьлий бар йоах. Уж царех даьлий баь, уж лийцар цар иштта. Царна Ӏибадат деш, АллахӀ вита-вита. Иштта Ӏийса пайхамар Марьяма воӀ вола. Цох Даьла вар цар. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, шийх Даьла ва аьнна, аьнна дац, е ахьбараш, е рухьбанаш, царех дукхагӀбараш хӀалакхинна бале, цар кхайкадаьр тиллар хинна дале, цар кхайкадаьр ширкал, керастал хинна дале, бакъда Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам, е малейкаш дале, моллагӀа Даьла дика лай бале, наха бокъо йоацаш, царех даьлий баь, уж кхоана къематдийнахьа ӀоцӀенлургба цу ширкалах, керасталах, цу Ӏасалах. Шоай бахьан долаш уж нах Ӏаса хиларах, шоай бахьан долаш цу наха керастал дарах, Даьла бокъо кӀалйитарах. وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا, йоах Дала дӀахо. Царга амар ма даьдар, цаӀ волаш волча АллахӀа Ӏибадат де аьнна мара. АллахӀа Ӏибадат де, АллахӀ цаӀ мара вац, хӀама хьакхолларгахьа, хӀама дӀакхолладаргахьа, рузкъа даларгахьа, моллагӀча хьаеш йолча Ӏамалагахьа, е кхоллам дӀалоаттабаргахьа, АллахӀ цаӀ мара вац, цунца кхы новкъост вац. لا إله إلا هو, из АллахӀ воацар кхы шийна Ӏибадат де хьакъ долаш Даьла ма вац, йоах Дала. ТӀаккха деррига хӀама хьакхоллаш вар АллахӀ. ХӀама хьакхолларга АллахӀ шийца хьахилча, рузкъа даларга АллахӀ шийца хьахилча, хӀама хьадийнадаргахьа, хӀама дӀакхолладаргахьа, догӀа Ӏодайтаргахьа, масалан, е кхоллам, укх кхоллама низам дӀалоаттадаргахьа АллахӀца хьахилча, дӀахо укх АллахӀаца Ӏа новкъост тохар Ӏибадат даргахьа, из хьаькъале дац. Из цу сага хьаькъал галдаьнна да. سبحانه عما يشركون, цар цу Даьлаца деш долча ширкалах цӀена ва из АллахӀ, йоах. Кхыча метте Дала йоах: إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم. Е нах малаш ба ераш? Даьла аяташкахьа къувса-къувсаш, Даьла белгалонаш хилба уж, Даьла аяташ, Къуръан аяташ хилба уж. Царгахьа къувса-къувсаш, шоайгахьа валлахӀи Ӏилма доацаш. Ӏилма, Къуръан, суннат, из мара Ӏилма дац. Даьла китаб, пайхамара суннат, صلى الله عليه وسلم. Фаьлгаш цох Ӏилма аьнна алац. Е кхыдола Ӏилма, дунен Ӏилма, масалан, дунен белхашца хоттаденна. ШарӀанга вай диллача, шарӀан Ӏилма аьнна алац. ШарӀо, Къуръано, суннато Ӏилма да ер яхаш хьехадеш дар цу юкъе додаш дац. Цунгахьа цхьа пайда ба. Фаьлгашкахьа сакъердам ба, бийца ба. Но хьа дин тоаде дола хӀама дац цунгахьа. Царгахьа. Цудухьа укх наха Даьла аяташкахьа къувсарах шоайгахьа валлахӀи Ӏилма доацаш. Цудухьа моллагӀа вола саг кхера веза, Ӏилма доацаш Даьла аяташкахьа къувса-къувсаш, укхох ловш дар ер да, ер иштта да, ер укхаза доагӀа аларах лоравала веза. إن في صدورهم إلا كبر. Цар дегашкахьа, царна чухьа курал мара ма яц. Из курал бахьан долаш Ӏа яхар къоабалде магац, хӀана аьлча хӀанзалца лаьтта ма лаьттавий из, масалан, хӀанзалца наха юкъе лелав, цудухьа е рухьбанаш, е ахьбараш, цу жугтешта хьалха лаьттараш, христианашта хьалха лаьттараш, курал бахьан долаш, пайхамара даӀват, صلى الله عليه وسلم, къоабалде магадац. ХӀана аьлча Ӏа хьа а вена, тхо хӀанзалца, тхо фу деш латт? Тхо эгӀадаь хиннад, тхо Ӏовдал хиннад, тхо хӀама ца ховш хиннад, хӀама дайза дац тхо. Бусалба саг мишта хила веза? МоллагӀча саго нийсхо хьатӀаэцача, Даьла раьза хилва хьона, баркал хилда хьона, аьнна. Иштта цунна дуӀа даь хоза, баркал аьнна хоза, цо деш дола къамаьл, цо беш бола хьехам, масалан. Хьикмата хьехам бале, из хьаийца-ийца дӀаваха веза бусалба сага куц иштта. «ما هم ببالغيه فاستعذ بالله», йоах Дала. Уж ма бац хьона, йоах, цу шоай хӀамиг кхоачаш болаш. Царна ловш дар дий, цар цели, цунга кхоачаш болаш бац уж, йоах. «فاستعذ بالله», Даьлаца лорале, Даьлагара хьай лоравар деха, хьай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Иштта вай хӀара бусалба саго Даьлага кхайка деза вай, Даьлаца лорадала деза вай, во мел долча хӀамах. «إنه هو السميع البصير», из АллахӀ хозаш ва хьона, шоай кхайкар хозаш ва из, хӀама бӀаргагуш ва из, наха леладеш дола хӀама, наьха дегамашка доаллар, наха къайлагӀа вӀашка болаш бола, тийша бола деррига хӀама ховш ва хьона АллахӀ, из бӀаргагуш ва хьона. ТӀаккха Саубана, Даьла раьза хилва цунна, дийцача хьадисагахьа, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, йоах: «إنما أخاف على أمتي الأئمة المضلين». Со сай умматах тӀехьа кхераш дола хӀама, нах тувлабеш, нах хьалакбеш, нах жожагӀате дӀачубугаш болча имамах кхер со. Наха хьалха а баьнна, нах хьалакбеш болча имамах кхер со, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьадис Ахьмада, Сунанаш дийцача Ӏаламнаха, Тирмизи, Насаи, Ибн Маджа, Абу Дауд, цар дийцад из хьадис. Иштта Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахьа Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «يكون في آخر الزمان دجالون كذابون». ТӀехьарча заман чухь даджалаш хургба шоана. Даджал. ХӀана аьннад цо? ХӀана аьлча, оапаш бувцаш, нах цо хьалакбенна дар. Даджал ва тӀехьарча заман чухь ван везар. Даджалагара геттара тӀехьа оапаш бувцаш, харцо ювцаш оал. Цудухьа цо Даьла ва со аларца оапаш бувцаргба цо. Даьла воацашка оапаш бувц, нах хьалакбергба цо. Со Даьла ва, аз шоана кийчъяьр ялсмале я. Цо кийчъяьр жожагӀате я, из Даьла вац. كذابون, дукха оапаш бувцаш хургба хьона, йоах. Цу даджала тара болаш нах хургба хьона тӀехьарча заман чухь. «يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم». Цар е шоана, е шун даьшта, Пайхамара асхьабашта, Даьла раьза хилва царна, дӀадеш къамаьл дар. Шоана е шун даьшта хеза доацаш дола хьадисаш дувцаргда цар, йоах. Пайхамаро иштта аьлар шоана, ва нах, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро ер йоах шоана, Пайхамаро ер йоах шоана яхаш. Баш-баш къамаьл ду-кх наха. Ӏалла Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къамаьла гарга доацаш дола къамаьл. Ӏалла Пайхамарца даже хьалхарча заман чухь уж хьадисаш, Пайхамара тӀа харцо тӀа а ехкаш, Ӏаламнаха гулдаь дола хьадисаш, тӀа юкъе ца додаш хьадисаш хьакхолла хила, тахан цхьазза бола нах Пайхамара тӀа из харцо ӀотӀаехкаш. Цудухьа иштта нах боагӀаргба шоана, йоах, Пайхамара асхьабаш, хӀанз вайна юкъе нийсбелча, тахан дукхача наха кхайкадеш дола хӀамах цецбувларгбар уж. СубхьаналлахӀ, ма декъаза баьннаб кхы нах. Ма харцо я-кх укх наха лелаяр. Ма чӀоагӀа майра ба-кх ераш, Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, из харцо ӀотӀаиллар. ЧӀоагӀа укх уммата тӀа гӀайгӀане хургбар уж, чӀоагӀа белха хургбар уж, тахан бусалба да тхо яхаш болча наха лелаеш йола харцо бӀаргайча. «فإياكم وإياهم لا يضلونكم ولا يفتنونكم», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Лоралолда шо, йоах, ва бусалба нах, уж лоралолда, уж харцо ювцараш, оапаш бувцараш, бусалба дина харцо тӀаехкараш, нийсхо дӀа ца кхайкараш, дӀа шоай моттигаш, е наха юкъе, нахах ца валар дале, е рузкъа бахьан долаш, дӀа ший наха хьатӀаийна совгӀаташ бахьан долаш, нахах ца а воалаш, бакъдар дӀа ца воалаш вола саг, из лоралолва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Сенах лоравала веза? Даьла Ӏазапах. Кхоана къематдийнахьа хургдолча Ӏазапах лоравала веза цӀерчо. ШоллагӀа, тахан укх дунен чухь Дала вутаргвац, Дала гайна гаьна сийсаз воаккхаргва из. ХӀана аьлча, харцо ювцаш лелаш вола саг, Дала хӀаьта цхьа ха я цунна теха. Тахан вайна бӀаргагуш да-кх, ма дукха дийша да тхо яхаш бола нах тӀехьа, хьал дийша боацаш, наха юкъе даитта, нах Ӏехабеш, нахага оапаш бувцаш лела болаш бола нах дукха бараш Дала сийсаз баьхаб, наха хьалхашка дӀаоттабаь, цу наха хьалеладеш дола хӀама наха бӀаргадайначул тӀехьагӀа. Валла Ӏилман оагӀув ма яхий, валла дунен оагӀоргахьа царца гӀулакх леладергдоацаш, иззал чӀоагӀа шоай куц сийсаз даьккха, Дала сийсаз баьхаб. Цудухьа Даьла дина ӀотӀакхоллаш йола харцо цхьа бекхам боацаш юсаргьяц. Цар шо тувла ма долда, шоана фитнат ма долда цар, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шоай Ӏеха ма дайталаш яхар да, хӀана аьлча Дала хьаькъалаш деннад шоана, хьайбаш дац шо. Цудухьа хьайба да хьо аьлча, саг раьза мишта хул, хилац, хьайба деце, уйла е еза хьаькъалца. Тахан, со ваьннав хьааьлча дӀачу. Кхы дӀахо со ийша саг вац, хӀама хац, со обычный простой саг ва со лелаш. Или корта бац аьнна оал, хила саго оалац, оал. А динагахьа дола хӀама моллагӀа дар, моллагӀчо аьлча бе, вахьа из дийша саг вале, дийша веце, саго хьаийца, саг дӀавода. Дика да тӀаккха. Дунен белхашкахьа моллагӀчо хӀама аьлча, дӀа мишта вода хьо? Ай, цу хана хӀама бац хьа, цу хана хӀама ба хьа, из корта уйла, хьаькъал хӀана да хьогахь? Да. ХӀана аьлча цу хана хьагуш дола хьаькъал. ХӀана аьлча цига укх дунен чухь болаш бола пайда гучахь ба. А жожагӀатен цӀи-сам бӀаргагорий, тӀаккха уйла ергьяр цо, тӀаккха тохкаргдар цо, тӀаккха хьожаргвар из, хьан фу йоах хьожаргвар из. Ер хьадис Муслима дийца хьадис да. Иштта Ӏабдуллахь ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд пайхамара сахьаби ва-кх, цо дийцача къамаьлага: «إن الشيطان ليتمثل في صورة الرجل». Бакъдолаш шайтӀа, йоах Ибн МасӀуда, цхьан къонахчун куц хьаийций, нах болча хьадоагӀа из. Да, пайхамара заман чухь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара духьал тийша болх цар кийчбеча хана, цхьан мушрик сага куцан тӀа хьаденад из. Тийша болх царца вӀашагӀбелар шайтӀа да. ТӀаккха шайтӀа аьлча, из жинах долаш дола шайтӀа, адамий хьисбе хьа ца доагӀий, адамах дола шайтӀа аьлча дукха ма дий. Из тийша болх вӀашагӀболаш болаш, моллагӀа цу жинах долаш дола шайтӀал чӀоагӀа говзал йолаш шайгахь. Иштта шайтӀа хьадоагӀа шоана. «فيأتي القوم», из цхьа нах болча хьадеча, «فيحدثهم بالحديث من الكذب». Цхьа оапаш бувц цо царга. МоллагӀа къамаьл дале, е пайхамара тӀехьа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀакхелла харцо яле, хӀана аьлча Ӏаламнаха укхаза хьадис яхачох пайхамара тӀехьа тӀакхелла йола харцо латарлу йоах. Цудухьа ер хьадис да пайхамара аьнна дар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аларца, иштта оапаш бувц отт из. «فيتفرقون», тӀаккха уж нах мажлиса Ӏохайша ла ма дувгӀий цар. ДувгӀ, цул тӀехьагӀа уж дӀа-хьа къоаста. ДӀа-хьа къаьстача, «فيقول رجل منهم: سمعت رجلا أعرف وجهه ولا أدري ما اسمه يحدث». ТӀаккха царех цхьан къонахчо оал: цхьа къонах хезар сона хьадис дувцаш, юхь йовз сона цун, бӀаргавайча вовзаргва сона из, бакъда цун цӀи йовзац сона, из малув хац. ТӀаккха цо яхар да: Ӏалла малув ца ховш бола, Ӏалла наха юкъе, е Ӏаламнаха юкъе, е дийша боацаш, е Ӏилма Ӏомадаь боацаш, оапаш бувцарца гӀорбаьнна болаш бола нах, масала, царгара хӀама дий вай, а е Ӏалла вовзаш вац. ТӀаккха иштта сагагара тӀехьа, нагахьа санна хьа хӀаман тоам беш дале, цо хьадеш дола къамаьл, саг хьаийце, цун къамаьла мутӀахьа хиле дӀавода. Хьанехк даьчо аьлар-кх из, хьанехк даьр малув? СубхьаналлахӀ. Тахан хӀаравар, хьанехк даьчо иштта йоах, дӀачо иштта йоах. Са даь-дас иштта аьлар, дӀачун даь-дас иштта йоахар. Ай, вай дай, цар дай, тахан шариӀат Дала Ӏодоссадаь хиннаб уж, вахьи Ӏочуухаш хиннаб уж. Дала цхьа дика даьчарех хиннаб уж. Е нах Дала лорабаьб, е нах Дала нийсхо дӀакхайка дӀаоттабаьб, укх наьха вахарга хьежаш, акхар хьаеш йолча Ӏамалга хьежаш аьнна, Дала лорабаьб уж. Бац. Лораваьр малув? Пайхамар ва, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дин хьанегара хьадоагӀар? Пайхамарагара доагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха тахан «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» хӀана оал вай? Из «وأشهد أن محمدا رسول الله» яхаш дола шахӀадат багенца дӀааьлча доаллаш да из? Доаллаш дац. Цун ший бехкамаш, ший условеш я. МаӀан да. Цун маӀан кхетадеш бац тахан бусалба да тхо яхаш лелаш бола. Фу яхар да «وأشهد أن محمدا رسول الله» аьлча, шахӀадат да-кх из оал. Фу шахӀадат, фуд цо ловш дар? А шахӀадат да-кх из Мухьаммад пайхамар, пайхамар ва аьнна. Фу яхар да из? Пайхамар ва яхар фу яхар да? Пайхамар ва яхар, пайхамар ва яхар да. Кхы дӀахо из пайхамар ва яхар фуд ха? Ай, фуд, Дала малагӀа дика даьд цунна? Сенца венав из? Хьанега венав из? Фу кхайкадеш венав из? Фу дахьаш венав из? Сенах нах лорабаьб цо? Аьлча, хӀама дац. Валлахь, нах. Цудухьа тӀаккха цу сага шахӀадат, из Далла гарга, из кӀалхарваккхаргвола шахӀадат дац. Цудухьа Ӏаламнаха оалаш хиннад, шахӀадат مفتاح الجنة, ялсмален духьагӀ да из. ТӀаккха хӀара духьагӀ вай кхо, цергаш йоаккх цо. Цергаш йоаккхаш йола духьагӀ дӀачутехе хьаелларгьяц цу наӀара. Елларгья, елларгьяц. Цо цхьа, ший цхьа специалист хила веза, хӀама лочкъаеш цхьа опыт йолаш хул-кх, наӀар хьаелларгья. Иштта вар пайдана вац, хьа ялсмален наӀар цунна хьаелларгьяц. Цо мел дукха мара хӀама чу ца йолларах цига. Цудухьа духьагӀа ший цергаш йолаш хила деза. Из цергаш маӀан кхетадеш воацачунгахьа цергаш йола духьагӀ дац. Из цергаш хьаергйолаш, из хӀама кхоачашде деза. ТӀаккха мара цу шахӀадатаца из кӀалхарваккхаргвац. Цудухьа «وأشهد أن محمدا رسول الله» яха шахӀадат, аз тешал ма ду Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала вайта элча волга, бакъ дин дахьаш, цо хьа мел кхайкадаьр бакъ долга, цо хьа мел кхайкадаьчун тӀехьа ваза везаш волга хӀара бусалба саг. Цо хьакхайкадаьр витар, из даькъаза варгволга. Цо хьаденаш дола ди, из мара ди доацилга. Цо хьаденаш долча хӀамаца мара Далла Ӏибадат дар доацилга. Цо лор мел ваь дола хӀама, цох лоравала везаш волга бусалба саг. Ширкал хилда из, керастал хилда из. Из саго къоабал ца дой, из саго хьакхоачаш ца дой, из бакълувш вац. Из чу шахӀадат доаладаь дац цун, пайхамар малув хац цун, Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, малув хац. ТӀаккха Мухьаммада вахар бовзац бусалба наха, Мухьаммада дай бовзац, Мухьаммада къонгаш бовзац, Мухьаммада истий бовзац. ТӀаккха везий вайна пайхамар, صلى الله عليه وسلم? Везац. Иштта волаш вола саг веза, цудухьа наха моллагӀчо деш дола къамаьл хьаэца. ТӀаккха хьажал, Ибн МасӀуда из зама йоагӀаргья йоах. ШайтӀа хьисбе саг хьавоагӀаргва, наха юкъе Ӏоховргва, хьадис да аларца къамаьл дергда, из къамаьл хьаийца нах дӀагӀоргба, из малув ховргдац. Иштта зама йолаш я-кх тахан наха юкъе латташ я-кх из. Иштта Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн аль-Ӏаса, Даьла раьза хилва цунна, цо дийцача къамаьлагахьа цо йоах: «إن في البحر شياطين مسجونة». ДӀа форда чухьа дӀадихка шайтӀаш да шоана, йоах. ГӀабаш тӀа дӀадихка. «أوثقها سليمان عليه السلام». Сулайман пайхамар, عليه السلام, дӀадихкад уж. Сулайман пайхамар, عليه السلام, вайна хов, Дала цунна доккха, йоккха паччахьалкхе енна хан йолга. ТӀаккха цу паччахьалкхенгахь цунна хьайбий мотт хайтаб Дала. Хьайба, жинаш, адам чулаьттад Сулайман пайхамара гӀулакхага хьожаш, цун паччахьалкхе дӀалоаттаеш. ТӀаккха цу заман чухь цо шайтӀаш дӀадихка хиннад. «يوشك أن تخرج فتقرأ على الناس قرآنا». Уж гарга да-кх хьона хьаарадовла, хьаарадийлача наха юкъе Къуръан да ер аларца Къуръан дешаш дӀалатт. Ер Муслима дийца сахьихь хьадис да. Достоверный хьадис да. Ер пайхамара асхьабаша деш дола къамаьлаш да. Пайхамара асхьабаша ер мо дола къамаьлаш шоайгара, шоай хьаькъалашта деш дац. Пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, хазарца дале, е дӀа ахьлул-китабагахьа царгара хазарца дале, хӀаьта ер е къамаьл харц деш, шариӀатагахьа къамаьл хьадена дац. Цудухьа е нах болаш ба, е къамаьлаш бакъдеш, пайхамарагара дукха къамаьлаш хьадаьккхад, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа е мо шайтӀаш тахан хьаарадийна, хьаарадийна нах Ӏехабеш, нах хьалакбеш. ТӀаккха Къуръан аьнначул тӀехьагӀа моллагӀа дешаш долча хӀамах оал, моллагӀа наха гулдеш долча хӀамах. Из хӀамаш гулдеш, фаьлгаш хилда уж. Наха юкъе дӀа-хьа доаржаш. Ва нах, ер динах да шоана, ва нах, ер оаш дой, ер хургда шоана, ва нах, бусалба ди иштта леладе шоана, яхаш, нахага кхайкаш. ТӀаккха вешта Къуръан аяташ деша тарлу цар. Дала йоах шоана, ва нах, укх аятах ловш дар ер да шоана, ва нах. Укх аято ер йоах шоана аларца наха хьехамаш де тарлу цар. ТӀаккха иштта из дале, вешта из дале, е нах болаш ба. Наха юкъе болаш ба. ТӀаккха тахан дийша да тхо аларца куц де тарлу цу наха. Дийша нах да тхо аьнна дӀаотта тарлу наха юкъе. Цудухьа е васкет да-кх ер, лор лелаш. Хьа укх наха лор лелаш йоах вай. Даьла Элчано васкет даьд, صلى الله عليه وسلم. Цун асхьабаша васкет даьд, ва бусалба нах лоралуш хилалаш, шоай ди кӀалхардаккхалаш аларца. ТӀаккха дӀа Судди яхаш вола Ӏаламсаг хиннав, дӀа къаьнарча Ӏаламнахах ва из. Цо йоах, дӀа Къуръан аят чухь, ахьбараши рухӀбанаши царех даьлий баь лаьцар ма аьларий, шоай хьалха баьнна Ӏаламнах хилба уж жугтех, е христианех, Далла Ӏибадат деш да тхо яха священникаш, уж хилба уж. Царех даьлий бар цар. Даьлий бар яхар фу яхар да? Хьо тха Даьла ва ала мишта деза? Дезий? Дезац. Ӏа белггала хьарам долаш дола хӀама Ӏа хьанал дича, да, ер хьанал ма да аьнна хьо дӀавахача, цох Даьла вар-кх хьо. Белггала хьанал долаш дола хӀама Ӏа хьарам дой, белггала керастал долаш дола хӀама Ӏа могадой, белггала суннат долаш дола хӀама Ӏа суннат дац, бусалба динца дац ер оале, моллагӀа хӀама дац, моллагӀа шарӀо белггала соцадаь, хаьдда саца долаш дола хӀама, из сацарга хьайна ховшка хьай, Ӏа цун хьукам хийца-хийца дӀакӀалтӀардаьккха, иштта дац ер, иштта Ӏа аьлча, хьо Даьла бокъо хьайна хьаэца гӀерташ ва хьо. ХӀана аьлча, шариӀ хӀама узаконивать оал-кх вай эрсий меттала аьлча. Из де йиш йолаш вар, хӀама важиб де йиш йолаш вар, хӀама парз де йиш йолаш вар, хьарам де йиш йолаш вар, хьанал де йиш йолаш вар АллахӀ мара вац. Даьла бокъо я из. ХӀана аьлча, АллахӀа хов из хьарам даргахьа малагӀа маслахьат да, малагӀа пайда ба, малагӀа зе да, хьанал даргахьа малагӀа дика да, малагӀа во да цунгахьа. Хьона хац, е сона хац, е цхьан сага хац. Аз тахан хӀама хьанал деш хилча, сай интересаш, эрсий меттала аьлча, теркалъергьяр. Сайна пайда болаш дола хӀама хьанал дергдар, сайна ца дезаш дола хӀама хьарам дергдар, иштта вай хьарам дергдар да из. Цудухьа Далла хов дикагӀдар фуд. Иштта даьлий баьб цар царех. Цудухьа укх Суддийчо йоах: الأحبار من اليهود والرهبان من النصارى. Уж ахьбараш жугтех ба хьона, рухӀбанаш цу христианех ба хьона, йоах. وهو كما قال, из Дала ма аллара: فإن الأحبار هم علماء اليهود, уж ахьбараш жугтий Ӏаламнахах ба хьона. Цар Ӏаламех ба хьона. كما قال تعالى, Дала йоах Къуръан чу: لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت. Царга, цу царна хьалха баьнна латташ бола нах, дийша нах да тхо яхаш, наха хьехамаш деш, тхона тӀаха, Товрат чу латтар оаха белгалдоаккхаргда шоана, Товрат довзараш тхо да яхаш латташ болча наха нагахьа санна нахьий даь даларе, цар къа хьадеча хана, цар хьарам хӀама дуача хана, Ӏоасал цар хьаеча хана, цар ца боагӀаш бола мах дӀателача хана, мах хьаийбеча хана дале, цар хӀама, Дала хьарам даь хӀама хьаьнал деча хана, цар из могаш ца деш, царна духьал инкарло яь яларе. Даькъала хинна хургбар кхы нах. ДукхагӀбараш кӀезига хотя бы кӀалхарбаьнна, дукхагӀбараш кӀалхарбаьнна хила тарлора. ХӀана аьлча амар-нахьий дӀадаьлча, адам хьалакхул, амар-нахьий мел долча хана нах диржа ца деш хул, бусалба нах товсбенна хул. Цудухьа укх наха кӀалдитад из амар-нахьий. والرهبان عباد النصارى, тӀаккха рухӀбанаш, тхьовра вай ма аллара, цу христианех Далла Ӏибадат деш да тхо яхараш бар уж. والقسيسون علماؤهم, тӀаккха къиссисунаш яхараш, Дала Къуръан чу уж хьоахабу, уж цар Ӏаламнах ба, كما قال تعالى, ераш ба-кх попаш хила бераш. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا, аьннад Дала. Царех ба-кх хьона къиссисунаш а ба, рухӀбанаш а ба, Далла Ӏибадат деш да тхо яхараш а ба, Ӏаламнах да тхо яхараш а ба. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах: المقصود التحذير من علماء السوء وعباد الضلال. ХӀанз укх аятагӀа Дала Къуръан чухьа цар Ӏаламнах хьехабар, цар хьалаш хьехадар, иштта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисашка из хӀама хьехадар, фуд цо ловш дар, хӀана хьехаду из? Просто так хьехадеш да из, цхьаккха пайда боацаш шийгахьа? Е вай Къуръан дешарца, вай цу Къуръанга уйла ца еш, цхьа алап Ӏа дешарца 10 маьл хургба хьона аларца кхоачам беш да из? Дац. Ӏа уйла ергйолаш, Ӏа укх чура хьехам хьаэца болаш, хьона укхох хьехам хургболаш. Цудухьа царна тара мел вар цох лоравеш. Во Ӏаламнах, шоай ди дехка болаш бола Ӏаламнах, харцо ювцаш болча Ӏаламнахах нах лорабеш, иштта цу Ӏаламнахах кхерам луш, укх наха тара ма хилалаш, ераш мо даькъаза дода шо аларца. Иштта толабенна, Далла Ӏибадат деш да тхо. Ай, бусалба динца ламаз иштта йоахарг аьлча, аз иштта мара дергдац. Со аскетичный саг ва, со дукха Далла Ӏибадат де воал, яхаш, шийгара хӀамаш юкъедоахаш, валлахӀи, динца доацаш дола хӀамаш. Шийна хало а еш, воаллаш волча сага кхерам лу укх аяташа. Иштта Суфьян ибн Ӏуяйната йоах: من فسد من علمائنا كان فيه شبه من اليهود. Вай Ӏаламнахах дий, Пайхамара умматах болча Ӏаламнахах хьалакхинар, цунгахь цу жугтешта тара хилар да хьона. Жугтешта тара ва хьо, жугти ва хьо аьлча, оскорблени бий вайна юкъе? Е. ТӀаккха хьо царна тара вале, хьо харцо ювцаш вале, хьо бакъдар хьулдеш вале, хьо наха нийсдар дӀабелгалдоаккхаш веце, царна тара ва хьо. Хьона из дезе а ца дезе а, царна тара ва, Дала йоах из. Наха-м бехк ца боаккхаш, нах виттар лохьа, нах ца лоархӀаш дале. Ну, Дала бехк боаккх. ومن فسد من عبادنا كان فيه شبه من النصارى. Вай Далла Ӏибадат дечарех иштта хьалакхинар вий, цу христианех Ӏибадат деш да тхо, даим церкве багӀаш, цу чура хьаарца а болаш, харцон тӀехьа. ХӀама ца харц, дукхагӀа хӀанз христианаш, غير المغضوب عليهم ولا الضالين оал-кх, ламаз, бисмиллагахьа, Фатихьатагахьа. Са хьай эгӀазло шайна тӀехьа гучаяьнначарех ма делахь тхо, уж жугтий ба. Бакъдолаш дола хӀама хьагучадаьнначул тӀехьа цунна тӀехьа ца базаш, из бакъдар дитараш жугтий ба. Царех ма делахь тхо, ولا الضالين, тувлабенначарех. ХӀама ца харц. Хьажал, хӀама ца харц тувлабенна. Хац сона алаш саг кӀалхарваргволаш вац. КӀалхарваргволаш валаре, нагахьа санна жугтий кӀалхарбаьнна хургбар. Ай, уж христианаш кӀалхарбаьнна хургбар. ХӀама хац тхона аьле баьнна бийца. ХӀама ца харо нагахьа санна, цхьацца долаш дола хаттараш кӀалхарвоаккх. Бакъда масса долча хаттарашта саг кӀалхарвоаккхаре, хӀама ца ховш лелар дикагӀа дар, хӀама ховш лелачул. Децаре дар. ХӀана аьлча хьона Дала Ӏазап лу деце, хьо даькъала хургвале, а хӀама хац, хӀама ла ца дувгӀаш, наушникаш дӀачуехка лелаш дикагӀа ма дий. Деце, да. Ну, кӀалхарвоалаш вац, хӀама ха дезаш ва хьо, хӀама тахка дезаш ва хьо, хӀама довза дезаш ва хьо. Цудухьа иштта царна тара хилар да-кх хьона, Далла Ӏибадат деш да тхо яхаш, хьалхашка лелаш бола нахагӀ. Сахьихь хьадисагахь Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «لتركبن سنن من كان قبلكم حذو القذة بالقذة». Хьажал, шоайла хьалха хинначарна шо цар наькъашта тӀехьа дазар ма да. Уж цар дӀабихьа болаш бола никъ дӀахьоргба оаш. Царна тара хьалла къоастам боацаш дий, царна тара дий, уж цар Ӏолайзаш ког ловзаргба оаш, уж чуиккха Ӏурга чулелхаргда шо, цар даьр дергда оаш, цар аьннар аргда оаш, долаш да-кх из тахан. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Къуръанага Ӏа уйла йой. Къуръан аяташка Ӏа уйла йой. Тахан наха деш дола къамаьлаш цу заман чухь талхача наха деча къамаьлах тара долга хов-кх. Цхьатара да-кх уж къамаьлаш. Нах хувцабалар мара. Ер хьанехк даьр ва, из хьанехк даьр хиннав. Разница яц. Никъ цаӀ ба акхар, баш-баш нах ба ераш. Цудухьа иштта тӀехьа доазаргда шо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа малаш ба ераш тӀехьа база безараш? Массавар а тхо кӀалхардаьнна да, тхо даькъала хинна да, тхо жожагӀатен Ӏазапах кӀалхардаьнна. ЖожагӀате хьоайича, вай массавар кӀалхарваьннача санна вагӀаш хул-кх, хилац? Хул. ЖожагӀате хьоайича, со цох кӀалхарваьккхав, икс Ӏооттаяь оалий вай. Цу чура араваьккхачарех ва со яхаш санна, иштта уйла еш ва-кх вай хӀаравар. Цудухьа кхера везаш ва, вай лакхагӀбараш кхераб, со вий хьогӀ царех. Ший каш дӀачувахалца цу жожагӀатенах кхераш. Со даькъаза ваьнначарех вий хьо, даькъаза варгвий хьогӀ со. Дала кӀалвитаргвий хьогӀ со яхаш дий. Ший хьал дагадоалаш, кӀалхарвала гӀерташ, иштта хиннав. Цудухьа вай хӀаравар иштта хила веза, хьай ди, хьай иман, хьай Ӏакъидат, хьай ислам дагадоалаш хила веза. Каш дагадоалаш хила веза. Каш Ӏочувижа фу хургда хьогӀ сох? Цу малейкаша телаш долча хаттара жоп лургдий хьогӀ? Даьла малав хьа аьлча, вовзий хьогӀ сона АллахӀ? Жоп дала могадий хьогӀ сона? Пайхамар малав хьа аьлча, صلى الله عليه وسلم, вовзий Пайхамар? Мухьаммад ва из аьнна тахан кераста наха а тӀехьа хов хаций цун цӀи. Кхоана каш Ӏочубийжача, хьаоаларгдий царна из? Оаларгдац. ХӀа, аьнна, вусаргба уж. ХӀама хьа ца оалаш. ХӀана аьлча, из Пайхамар цун вахар довза а довзаш, цо лелабаь никъ лелабечун мара вӀаштӀехьдаргдац, из малав хьаала. Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم, иштта куц долаш ва, иштта никъ лелабаь ва, цунна тӀехьа дӀавахачарех, цун хӀама леладаьчарех, цун ди леладаьчарех, цун суннат дийзачарех, из леладаьчарех со а ва аьнна, жоп даларгда хьона. Бусалба ди малагӀдар да, фу ди леладеш хиннав хьо аьлча, наха леладаьр леладаьд аз аргда. Е Дала Ӏодоссадаь бусалба ди. Къуръано фу йоах, суннато фу йоах, Ӏаламнаха фу йоах аларца, иштта из цӀена долаш дола бусалба ди леладеш хиннав со аргда Ӏа. Хаттараш кийчвала везаш ва-кх хьо. Хьанал тахан вала тарлу хьо, кхоана вала тарлу хьо. Экзамен кийчвала веза, дӀавахалахь. Цудухьа тӀехьара Пайхамара асхьабаша шийга хаьттача йоах: «اليهود والنصارى», хӀай Даьла Элча, тхо шоайна тӀехьа дӀагӀоргдараш, уж тхол хьалха дӀабахараш, цар наькъан тӀехьа, уж цар ког Ӏолайзаш, ког Ӏоловш, уж чуиккха, чулелхаш дӀагӀоргда ма яхий, малаш ба уж? Жугтий, христианаш бий уж аьлча, «قال فمن؟» Уж бийса кхы малаш ба уж, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Уж ба-кх уж. Цар дӀабихьа болаш бола никъ. Уж талхарах тарра, уж хьалакхиларах тарра хьалакхургда уж. Хьалакхургбоацараш малаш ба? ДӀа Нухь пайхамара кемат дӀатӀахайшараш, уж даькъала хиннаб. Иштта укх суннатах хоаттабеннараш, е суннат Нухь пайхамара кемах тара да аьннад Ӏаламнаха. Укх суннатах хоаттавеннар цу кемат хьатӀаваьнначох тара ва, из кӀалхарваргва, из даькъала хургва, хӀирий бусараш даькъаза болба. Цудухьа Дала ше кӀалхардоахалда вай. АллахӀа лорадолда вай харцо ювцарах. Цудухьа е васкеташ, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даь васкеташ да. Пайхамара васкет, Пайхамара суннат дезац сона яхаш вола саг, صلى الله عليه وسلم, из даькъала ваьнна саг ва. Из даькъала хила йиш йолаш вац. ХӀана аьлча тхьовра вай дувцача шахӀадат довзаш вац. Из хьалакхинна саг ва, Пайхамара никъ сона лелалургбац. Безац сона. Тахан тӀа къамаьл хьадеш. Ай, мишта лелалургбац? Из фу яхар да, Пайхамара никъ лелалургбац сона яхар? Ай, Даьла лелалургба хьо бусалба саг вале. Ай, фаьлгаш тӀехьа дӀаваха ма могий хьо. Наха хьа мел дувцаш дола фаьлгаш. Даже цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, наькъал хала долаш дола хӀамаш. Уж хӀамаш хьатӀалаьца, уж хӀамаш леладе могий сага. Бакъда Пайхамара никъ. الحنيفية السمحة, атта долаш дола бусалба ди. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, атта динца вайтав со аьнна ди леладе магац. Цудухьа наха шоайна хала ду хӀама, Дала царна хала ду из. Бусалба дина духьал бовла, бусалба динца тосвеннар дика оттаргда, бусалба ди эшаде могаргдац, цудухьа эшаргва хьо. Иштта суннат кӀалдут акхар, тӀаккха Наха из кӀалдитарал совгӀа, дийша да тхо яхаш дӀаотташ болча наха из кӀалдуташ хилча, из чӀоагӀа болх вай ийша хилар да. Тахан дӀаэтта-этта, ши алап Ӏарбий меттала хьавӀашагӀтохалга ца ховш вола саг, яхьа, дийша саг ва со аьнна дӀаотт наха юкъе. ДӀаэтта-этта, ер иштта де деза, ер вешта де деза. Тахан Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, деррига хӀама белгалдаьккхад. Хьо Ӏаваьча хана денз хьо каша Ӏочувузалца, хьа мел де дезаш дола хӀама. Даже хьо дӀа нишка аравахар тӀехьа мишта хила деза, хозагӀа долаш бесса, гӀулакх, теркал мишта де деза. Бусалба динца белгалдаьккхад, деррига хӀама белгалдаьккхад. ТӀаккха тахан акхар, тахан вай бӀаргагуш да-кх, саг дӀаволла эттача тӀехьа мел чӀоагӀа моастагӀал хул бусалба наьха. Хьо саг дӀаволла эттача, е кхыдола хӀама хьо де эттача, моастагӀий санна духьал баьле. Пайхамар везий шоана? Веза, صلى الله عليه وسلم. Ай, Пайхамар везе, духьал хӀана дувлаш? Духьал дувл-кх. Тхайнара ца дезандаь. Ай, тӀаккха Пайхамар мишта веза шоана, укх наькъан шо духьал дувлаш хилча? Укхо леладаьд, леладаьд. ТӀаккха духьал вала бокъо йий? Яц. Из тахан дийна хилча духьал варгварий хьо? Варгвар, оал. Ай, тӀаккха духьал хӀана вувл хьо укхунна? Ер бух болаш къамаьл да. Цудухьа фаьлгашта тӀехьаваьнна лелаш вола саг вий? Дийша нах бий фаьлгашта тӀехьабаьнна лелаш? МалагӀа бух болаш да хӀама аьлча, хьабоалабе бух боацаш. Ай, дувцаргдар вай. Ай, дезацар вайна. Ай, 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 яхаш вола саг вий? Цунна хӀама дехар. Цунна фу деза? ДӀа ший наха киса дийхка ахча. ДӀа ший наха енна моттиг, из моттиг йоайар кхераш. Наха юкъе дӀаэтта, ва нах, е хӀама харц да, е хӀама динца бух болаш дац, е хӀама деха, е хӀама хьарам да, аьнна дӀаала вац. Цхьа дийша саг ва. Из дийша саг, дийша ва со йоах цо, дийша хургва из, шийна ховргда цунна. Цудухьа цо хьулдаь долаш дола хӀама, цо дӀа ца кхайкадеш дола хӀама, цо лелаеш йола харцо Дала бекхам бергба. Дала ше укх дунен чу сийсаз доаллача, АллахӀа ше сийсазло ӀотӀаэтталва шоана. Тахан каш гу баккхар хьарам да яхаш лахьта ма дий. Тахан тӀарикъата бола, тӀарикъата боацаш Ӏаламнах, дийшача наха мегаш дац, хьарам да из яхаш хьакхайкадеш латт. Тахан дӀаэтта-этта йоах цо, аз сай хьарам да ях аз, из могадеш вац. Из аьнначул тӀехьа цун тоаба хьаюкъе ваьнна, цу каш гу боаккхаш ва из. ТӀаккха нифакъал дийц, лицемерие дийц, фу аргда хьога? Эггара хозагӀа хьога аргдар фасикъ саг ва-кх хьо. Хьай хьарам лоархӀаш, Даьллахь, къа да ер, доккха къа да ер, мегаш дац ер аьнначул тӀехьагӀа, цар дӀаюкъе ваьнна, хьо из хӀама леладеш вале, эггара кӀезигагӀа хьога аргдар фасикъ саг ва-кх хьо, бӀеха саг ва-кх хьо. ТӀаккха цу наьха бехк бий. Цу наха йоах, царех дукхачар йоах: Даьллахь, укх наха кхесталла йоах. Акхар мегаргда яхаш, шуга мегаргдац оал, тхога мегаргда оал. Шуга мегаргдац оал, тхога мегаргда оал. Хьанех тешаргва хац тхона оал. Цудухьа цу нахах бехк боаккх, хӀана аьлча Дала тхьовра вай хьо аьнна долаш дола хьаькъалаш денна, уйла е еза вай массанена. Цудухьа вай даим оалаш долча хӀамах да: бух мичаб хьа, ва бусалба саг? Мичахьара доагӀаш да ер хӀама? Мичахьара ба укхун бух? Къуръан, суннат, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, леладаьд из. Боккхача Ӏаламнаха, масса долча уммата гӀорбаьнна, масса болча наха юкъе гӀорбаьнна, нийсхо тӀа дӀалаьтта бола Ӏаламнаха хьоахадаьд из. Диъ мазхӀаб даьша хьоахадаьд из. Да. Тахан махьалаш деш вай мехкара дийшача наха. Махьалаш фу де дешаш да из? Цхьан дийшача сага яхар: фу де дешаш да вай махьалаш, нагахьа санна цу махьалаш яхар вай дергдеце? Фу де деза вай? Молла ва со аьнна, цхьа галочка оттае аьнна, наха юкъе деша Ӏа из? Е цу махьалаш чухь долаш дола хӀама наха дӀабелгалдоаккх? Хьажал, ер ШафиӀий мазхӀаб да, укх чухь шафиӀиташа яхар ер да, ер да, ер да аьнна, иштта дешаш да вай. Хьона ха ма хой, йоах цо цхьанне. Вай ШафиӀий мазхӀаба дукха хӀама кӀалдитарг. Вай лорадеш доацар. Лорадергда Ӏа, аз из лорадой нагахьа санна. Вай ца лорадеш хилча. Ӏа ца лорадеш хилча, иштта Ӏа яхе лорадергда, тӀаккха дешаш дац. ТӀаккха фу де оал из, махьалаш дийшад, дийшадий Ӏа махьалаш аьнна оалий? Оал. Махьалаш дийша доацар молла вац оалий? Оал. ТӀаккха махьалаш дийша хьо молла вале нагахьа санна, дӀакхайкаделла хьайца махьал чухь дола хотя бы. Цу махьала чу долаш дола хӀама, цунга хьежжа, нагахьа санна вай вахар хьатоадоре. ВаллахӀи, ма чӀоагӀа хургдар цул вай хьал. Саг дӀаволлар, тезет хилда из, моллагӀа хӀама хилда из, цу махьала чу нийсса духьал да-кх. Цу чухь долаш дола цхьа хӀама лорадеш бац тахан дукха ШафиӀий мазхӀабах да тхо яхаш, наха юкъе цӀогӀа детташ латташ бола нах. Цар из лорадоле, вай хӀама тоалургдар. Лорадац. Ӏа дӀааьлча, Ӏа бехк баьккхача, бехках сагот бац. ХӀана аьлча, шийга ладувгӀаш бола нах бий. Цар бӀарахьош, цар фу аргда хьога? ХӀана аьлча, Дала фу аргда хьога? Дала таӀазар дергдий хьога, Дала хоаттадий хьога, из дагадоац. Цудухьа укх наха тара ба-кх уж. Ераш а дийша нах да тхо яхаш, ераш а лаьтта, уж а латт дийша нах да тхо яхаш, нахага харц ювцаш, нах толабеш, нах хьалакбеш. Цхьаькха цхьа случай хиннай МагӀалбике. Саг каш Ӏочувала аьнна, итташ лаьтта ӀотӀахьорцаш латт даггара, лаьтта ах Ӏочудахачул тӀехьагӀа, сабар де хӀанз, ва нах, юхасовца. Молчание оал, минута молчания хила еза, цхьа саг ва Ӏочувала везаш. ХӀанз ер укхунна гӀо де дезаш ва. Ай, хьа ца Ӏочувалчох тешаш вац цига укх кӀалвалар. Укх кӀалвалчо васкет даьд, шарӀанца дӀаволла со, хьа фаьлгах тешаш вац со аьнна. А, йоах цар, хӀаьта цигача каш саг дӀаволла хьабаьккхар, къовсам баьнна, вӀашагӀлетачар баьнна, иштта дӀа-хьа къаьста. Ай, тха устаз, тха устаза зулам дир оаш, тха устаз кӀалвитар оаш, тха устаз Ӏочуваргвац яхаш оаш. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха царна хьалбаьнна дийша нах лел, цхьана дӀа ца оалаш. Варгвац устагӀа, устаз, воагӀаргвац устаз. ӀотӀахьарца лаьтта, мичахьара дена да ер? МалагӀа жайнаш доагӀа ер? МалагӀча Ӏаламсаго аьннадар аьнна, дӀаала вахьа дийша саг вац царна юкъе латтачарех. А? Юха саца аьнначул тӀехьагӀа, иштта Ӏоотт. Из лаьтта Ӏочухьакхача, шоаш корта хьалъайбу тӀаккха. Иштта ба-кх уж. Ийца мехах бохка бенна лелаш бола дийша нах. Цудухьа бусалба динца вар мара кӀалхарваргвац. Цудухьа вай деррига вахар динца хила деза, пайхамара васкетаца хила деза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Е васкеташ вай лорадой, вай мел дола вахар тоалургда, вай тезетах хьоалчагӀаш хургдац. Вай тезеташ хьоалчагӀаш башха долаш дац. Вай ван волаш вола саг цу дийнахьа вицлу. ХӀана вицлу? ХӀана аьлча вай бала бац даарца мара. ДӀа ер ийцай, из даьдий, вож даьдий, бежан дийндий, со вицвалац. Ай, ер саг дагавоагӀа, валар дагадоагӀа. ДуӀа де укхунна аьлча, укхунца бала даьр бар, ер вицвенна дукха яр, Дала даькъаза ераш бахараш. Цудухьа цу наха кхетаде деза, хӀана аьлча цу кӀалхара нах кхалнах хилба уж, кхыбараш хилба уж. Шоана сардамаш доахаш, укх наха тхона еш йола халонаш, укх наха тхо дутарий яхаш, бакъаш. Со цу наха халонаш ца еш, Дала яхар беса, ва нах, хало ергьяц цу наха, саг дӀаволла, волча мукъагӀа. ПаргӀата дӀаволлийт вай саг. Саг волча, укх кӀалхарчарна, е тӀехьа бусачарна, кхы а цхьа тезет хьаду-кх. Хало ю-кх царна. Из тезет дӀадаьнначул тӀехьагӀа, тезет хинна де фу хиннад ховш хилац. Иззал чӀоагӀа готта бий. Цудухьа Дала ше меттавоагӀаргвар, меттавоалаволва АллахӀа ше, пайхамара васкет, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лораде тавфикъ лолда вайна. Дала ше укх васкетах хоттаденначарех долда вай. Цудухьа вай ма аллара, пайхамара деррига вахар Къуръан, суннат, пайхамара васкет да, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цун наькъа тӀа дӀаводар, из даькъала хургва. Цун никъ безар, из даькъала хургва. Цун никъ битар, из даькъаза хургва. Из везачарех, цун никъ безачарех, цун суннат дезачарех, из лорадечарех долда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا صلى الله عليه وسلم. وبعد، кӀезига вӀаьхо вале къинтӀера довргда шо. Бусалба вежарашта тӀехьара васкет дергда-кх вай, бусалба вежарий моллагӀча Ӏасала юкъе дакъа ма лац, тахан ширкал долаш дола хӀама, керастал долаш дола хӀама, бидӀат долаш дола хӀама, е Ӏасал долаш дола хӀама, цох вай дӀагаьна довла деза. Цу юкъе дакъа лаца йиш яц вай. Тахан къаракъ молаш вола сага, къаракъ Ӏодотташ, молаш вац со яхаш, латтадий вай? Латтадац. Цу хана фу оал вай? Йиш яц оал, оалий? ХӀана аьлча Ӏасала тӀехьа гӀо дар, Ӏасал чувожар да. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, йоах Дала. Дикача хӀаман тӀехьа, нийсхонна тӀехьа, маьл хургболаш йолча Ӏамала тӀехьа, гаргало хоттаргйолаш йолча Ӏамала тӀехьа шоайла гӀо деш хила. Къа хургдолаш долча хӀаман тӀехьа, моастагӀал шоана юкъе чудолаш долча хӀаман тӀехьа гӀо ма де, йоах. Цудухьа моллагӀча Ӏасала тӀехьа, ширкал хилда из, керастал хилда из, бидӀат хилда из, хьо дӀаэтта-этта хьо гӀо деш латтий, соучастник ва хьо. Цудухьа Ӏа ер мегац яхар, хьо латташ ва хьай мегац яхаш дола хӀама, оагӀув хьа а лоацаш гӀо деш. Цудухьа Ӏасал нагахьа санна вай бусалба вежараш, дин кхетадаьчар, оаха ергьяц Ӏасал, тхо укхох цӀена да, шоай бакъахьа хийте хьае, шо меттадаккхар деза, оаш Ӏасал йитар деза аьнна, вай уж нах битача, хьехам беш, уж меттабоагӀаргболаш. Бакъда царна Ӏасала юкъе дакъа ца лоацаш, уж нах меттабаккхарга гаргагӀа хургбар уж. Бакъда вай цар Ӏасала тӀехьа гӀо деш хилча, уж нах меттабоагӀаргбий уж? БоагӀаргбац. Вайца лай хул тӀаккха. Ӏоасал, цар Ӏоасал дӀалоаттадеш, царна чулаттаргдола лай хул вай. Цудухьа бусалба вежарий, иштта ма хила, Ӏоасалах ӀацӀенле, Ӏоасалах дӀагаьна дувла, моллагӀа йолаш йола Ӏоасал, АллахӀа ший цу Ӏоасалах лорале тавфикъ лолда вайна. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك العزة، اللهم إنا نسألك النصر لإخواننا في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أعز السنة وأهلها، وأذل البدعة وأهلها. اللهم فك قيد أسرانا وأسرى المسلمين. اللهم ردهم إلى أهليهم سالمين. اللهم احفظهم واحفظ دماءهم وأعراضهم. اللهم احفظ دماء المسلمين في كل مكان، واحفظ أعراضهم وأموالهم يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد، وأقيموا الصلاة. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.